Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Topon Ingnam Vlogs. Pini ladak mane program do yo. Tarik 1 arni lasi pini. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Topon Ingnam Vlogs. Pini ladak mane program do yo. Tarik 1 arni lasi pini bang ke dak kekim kerang lo, lasi alangli lapu YouTuber lo. Di Delivery lapen. Oh, alangli YouTuber lapen, alangli le pachethan ik an. Oh, lapen nang nanglitum nangkelang dun han dak. Non si ahem kim rang, kekim lok lo. Paklang ta lahai lo. Oh, na kekim kerang, paklang pon dulu ikut ko. Oh, kekim kerang iklo yo. Ang iklang masih kacheng iklang. Lapen nang pini YouTuber bang thamak video. Lasi alangli, jadi YouTuber lo, alangli YouTuber amen ke Chisong Tisso, alangli a-channel ta langdam iktha, langmesen langmesen video thekpon noi. Yo, alangli hala, Chisong Tisso. Oh, kardom. Kado-an ta lasi. So guys, pini a-vlogs bang ke la-an si ington iklo, to tangte nanglitum ta tarik 1 arni langdun iktha dak Titiliguri, Tisso arong, Tantili aklam along. Pathu aklam mati la lahai yo. To tangte pini a-vlogs bang ke la-an si ington iklo. Kardom. Nanglitum mo laso arni mate la 1 tarik February, 1 tarik arni nangkelang dun han. To, kardom, to tangte dei ho.